Parça kumaş pazarından arkadaşlar bu kumaşı aldım. Şöyle göstereyim. Bundan etek, elbise her şey yapılabilir. Kroşe etek çok güzel olabilir. Kumaşı şöyle yaklaştırayım. O kadar güzel ki. Yani yaz için uygun olabilir. Bir de şöyle bir kumaş vardı. Şimdi bu bir parçasını gösteriyorum size. İçinde simge çişleri var. Chanel kumaş deniliyor bunlara. Bundan etek yapılabilir. Ondan sonra ben süveter yapmayı düşünüyorum. Parça kumaş deyince böyle sanki yarım metre gibi algılanabiliyor bazen. Ee, Bu mesela yaklaşık 3 metre civarında bir kumaş. Metresini normalde işte 20-30 liradan alıyoruz. Ama ben bunun kilosunu 10 liradan aldım. Yarım kilo mu, yarım kilo falan çıktı galiba. Bir de sabun almıştım. Toplamda 5 lira verdim. Yani çok uygun fiyatlı ve birçok ürün var ama tek tek mağazayı gezip bakmanız gerekiyor. Dükkanı gezip bakmanız gerekiyor. Güzel kumaşlar çıkıyor. Hataları var ama o hatalarda işte e, keserken o hataları fazlalıkları kesip kumaşın diğer kısmını kullanabilirsiniz. Mesela bu kumaşta böyle daha çok markaların kullandığı bir kumaş. Normalde çok pahalıdır. Ama işte bu parça kumaşçılara daha çok markalardan kalan kumaşlar olduğu için çok uygun fiyata geliyor. Şu an mesela e, kilosu 20 lira olan, 30 lira olan bütün kumaşları 10 liraya düşürmüşler. Biraz da pandemiden dolayı öyle bir düşürme yapmışlar, indirim yapmışlar. Yani kendinize dikiyorsanız ya da bir iki kişilik de çıkabilir, bazen kumaşlar fazladan da olabiliyor. Alabilirsiniz.